forza vai Lorenz dai Giacomo bravo Lorenz dai Giacomo dai Lorenz vai Lorenz vai Giacomo vai Lorenz vai Giacomo vai Giacomo vai Lorenz grande superone vai Giacomo vai Giacomo vai Giacomo dai Giacomo dai Lorenz dai Giacomo dai Giacomo dai Giacomo dai Lorenzo dai Giacomo dai Lorenzo dai Giacomo dai Lorenzo bravo Lorenzo, bravo Lorenzo, bravo Lorenzo, bravo Lorenzo!